Aleyküm Sümbey Box kanalının azaları. Malbazar Bet'in yolu. Malbazar Bet'in ne kaptandağı tratuar yol salındı. Tratuar yol muştu yol salındı. Kursimiz neşi kilometre mi uzak. Hazır ne kakarayam ketip baratır. Ne su Malbazar Bet'ke deyin harap. Көп құрылыс кетіп отырды. Әзір мен 1 минут тауымды алым керек. Не дейді? Не, жол салынған. Мұш не болды? Мал базарға дейін. Және сол жердегі мына қарасаңыз бергенде берекет көп болады. Музыкальный школа дейді ғой, музыка, сені батыр жаман емес ават бәхәлі ават ауыл деймен не дейді сондайға кірген көшелерінің бәрі істеніп атыр әне әне ерде зор бақша на тротуарлар Malbazar Bet'in köşesi Sigur ağamızın sorularını